Oke cuy, lagi di Gor Sempaja. Ada acara. Gak tahu udah bagus, cuman disuruh datang mau bawa drone, bawa mini quad. Ini yang ngebongkar-bongkar, kerjaannya tukang bongkar guys. Sini, ini apa? Fasi kah? Iya, fasi. Fasi. Pakai engine. Berapa cc nih? Cc-nya berapa? Itu 46. 46. Bukan cc. Jadi? Ukuran 46. Oh, ukurannya 46. Bukan cc ya? Nggak ngerti aeromodeling, jadi nggak ngerti. Pakai Turnigi. Kavi berapa tuh? Oh, itu yang besar nah. Dapat baju. Wih. Polres Samarinda cuy, dapat baju. Heli deh. Sik. Bisa? Dekat sini, Cok. Terbang belum pesawat. Dan terbang. Wih, ngedrip. Ntar balik kita. Patah. Oke guys, kita sama Tari ikut jalan-jalan ke sini. Tuh, ya Pak. Barang, aduh. Oke, ini Fatsak nyaku guys, tadi jatuh. Dapat datang baru. Ini kayaknya Fatsak apa kok gede banget sih, dari tulisan Fatsaknya nih. Ini lemas tulisannya Ecin, Mas. Oh, Icin. Apa nih kira-kira nih guys? Kita buka. Tar. Taruh dulu sini apinya. Kita lihat cuy. Wih gede ya. Mana lebih gendut mana? Lebih gendut mana? Ternyata ini yang lebih gendut cuy. Wah, anjay. Untung RP SMA jadi nggak bingung dari. Gede cuy. Yuk, mulai. Kamera sudah siap. Clap your hands for Angga Jeffriano. Remix. Ayo, terbang. Masa meja lah. People in the area, let's join the party. Bass, mau mirip, for